Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şömine cam temizliği hakkında bir video çekelim dedik. Şimdiye kadar doğru bildiğiniz yanlışları düzeltelim istedik. Şimdi birkaç kullanıcı arkadaşımız şömine cam temizliği hakkında birkaç video çekmiş. İzledim. Tamam, temizlemişler. Fakat çok doğru şeyler değil. Nasıl videolar çekmişler? İşte meşe külüyle cam temizliği yapılabilir gibi. Şimdi cam temizliği meşe külüyle olabilir ama meşe külünün içerisinde kalan, yanmayan partiküller bu şekilde temizlik yaptığınız zaman bir süre sonra camı çizer. Atıyorum bir sene, 2 sene sonra. Ve şömine camı çok pahalı bir cam olduğu için görüntünüzü de görsel konuda yani camda çizik olduğu için çok da düzgün göremeyeceksiniz ateşi. Şimdi biz çok uzatmadan hemen testimizi yapalım. Şimdi bu bizim kullandığımız ve satışını yaptığımız ithal bir ürün. Bunu camın bir tarafına uygulayacağız. Bir tarafına da meşe külüyle uygulama yapacağız. Şimdi şunu da söyleyeyim, ben ilk defa meşe külüyle cam temizleyeceğim. Bakalım, deneyelim. Şimdi biraz peçetemizi ıslatıyoruz. Meşeyi külüne batırıyoruz. Külümüzü aldık. Sesten de duyuyorsunuz, hışır hışır bir ses çıkartıyor. Bu camı hani bilmiyorum, belki 20 kere, belki 30 kere bu şekilde camı temizlerseniz bu cam çizilecektir. Bunu bir kenara bırakıyorum. Bir de hani meşe külü hiçbir şey yoksa temizleyebilir de çağımız teknoloji çağı. Spreyimizi sıkıyoruz. Biraz bekliyoruz. Zaten spreyin içerisindeki kimyasal isi çözüyor. Hemen aynı şekilde hiç baskı uygulamadan yaydık. Şimdi bir meşe külünü silelim. Bir de camımızı silelim. Bezimizin bir tarafına, tabii nemli bezle yapmakta fayda var. İki tarafına da suyumuzu dökelim. Bakın, farkı göreceksiniz. Şimdi bu meşe külüyle temizlediğimiz taraf çok da güzel de çıkmıyor. Bu da spreyimizle sıktığımız taraf. Gördünüz, işte fark burada. Takdir sizin. Artık bundan sonra hani camınıza zarar verecek yöntemler uygulamazsınız herhalde.